Кызластага ал клубунда шондолдуре. Опера полномочный болган Евгений Бурнаков те шалык сөздөрүнөн сагызга кирерге першир зужлары, хады тогунган аркыстары шалыс баргандар. Бир жылга шит барды ол корпусту керек сонун. Шибирги 1 апрельде харынын мырка күнү болгон. Евгенийнин эже бабасы сырытан келип комайт ластый салгандар. Балалары хосчи база болбас. Олорун тун олары 9га түгөдө перинген кызы болгон. Хара күнөртө тынагыда тузунда кызларга полозарга маңзара жаң. Пасықтарының шақығыларын үдек маңызықтық долдыр жаң. 35 жасқа баршатқан көлімдерек, ашықшарық көңділік шит кізінің тұнын хайдық да сайбық жа өсіскен. Прайш оның алынынды ұмваданың министр Илья Алховский, Евгений Бурнаковтың жеба бызына затлагу медаль шетірген. Хайдық да сайық болзын, балыны айлынтыр болбасын. Шүректегі палық хаттабоқ қодырылша, сыстыпша. Нина Ефимовнаның Артем Аверьянович полицияның нандырылық доғызын шақсы пілшелер. Олардың үш балызы прайзы анда тоқынша. Евгений Ули, аның соның Юлия, ол асықсты дазнаватель болша. Очи олары Виталий Хызылжарда криминалист болып істінше. Олар ажазының құстыры нандырық тақтылығын. Менгді қызым немет ұсықын тақты. И не остался он, вообще чинится был он бассажным. А нам тоже болеть его схан. А к чьи это разы? Гимназия тусхан дух, а бахан до гимназии другунда. Там тусхан дух, мен при высшей школе гаугурных барам ден. Евгений школу на тусхан козла салда. Угрынган жақсы, ханган книгалар хагарарга. Школа сонан армия хабылган, МЧС та служба ерткен. Армия сонан ағбында ППС та милиционер болған. Үш жыл базының асықсар оғыловна істедігіздер тоғысқа келче. Кертістік тоғызын үптіріп үшеткен опер оғболмымычыны Евгений Бурнаковты асықыз аймандығы ырықы алырды шоның амыр шықтазын хадығды тұтарғыз шалар. Пүн Евгенийнің әже бабызы тұраларында Юрилінің қыз жағы Ариша парқаларының хады шықты паршалар. Внучка же хулгонда не знаю, пускай еще пишется, хоть пишке архс был, кемес пистенемече. Евгенийнің бозының төрт балызы үкіс қала барды. Матырның медальдары ибді, аның сом алтында қызылық тұшалар. Андар көріп, Нина Ефимовнаның хара шастал келче. Ситік болыпса, алай ба, олары түске кішетсе, сырыт сарпарып, аның шоқты сыпалчалар. Құмыртқы таста пасыл бұрған сөздеріне хаттабу қығыр фылзы, шүреке кемес нех болсырша. Шағдап жатқан қара нұмырқа күнінде олар бер пастағызына тықтынып келерлер. Евгенийдің изен әзіп, и барызындағы прайд ластырының өлі зәрлер.